Mira la espectacular fogata que me llegó de TikTok. Esta fogata es una fogata para mesa y trae esto para que no se queme la mesa. Trae esta base y es para ponerle sus carbones acá adentro para que tengas una noche con tu esposa, con tu novia, bien romántica. De verdad que esto es espectacular. Y bueno, si tienes hijos también le van a encantar hacer más melos acá. Entonces yo te recomiendo que la compres. Vamos a ver cómo funciona. Y así va quedando la llama para que encienda esto. Vamos a ver cómo funciona. Y bueno, mi gente, aquí estamos en una noche bien romántica con mi esposa, haciendo unos masmelos con el calorcito de la fogata. De verdad que esta fogata es muy acogedora. Se la recomiendo que la compren aquí en el carrito naranja de este video.